Anita corrió entre los árboles, el viento jugueteando con su pañuelo rojo. Al doblar un recodo, allí estaba, un búho de plumas doradas descansando sobre una rama retorcida. Intrigada, se detuvo, ignorando el susurro inquietante del bosque. Venecchio, graznó el búho con una voz sorprendentemente humana. Anita parpadeó, incrédula. ¿Hablas?, preguntó, su voz llena de asombro. El búho asintió con solemnidad. Eres la elegida para guardar el equilibrio del bosque. El corazón de Anita latía desbocado, una mezcla de temor y emoción. Sin saber por qué, sintió que su vida estaba a punto de cambiar irrevocablemente. Tomando un respiro profundo, asintió, aceptando así una aventura envuelta en sombras y luces titilantes.